Cek. Satu dulu. Satu dulu. Bersabda dan selamatkan
Tuhan, oh Tuhan, dengan sangat kasih Kurian itu hatta tapuk kama masuk jumuru mahita martangiang dahohom. Amuna akadongan na hinaholongan sa darion sa mahita tuminggu eksaudi lapatan na. Sa itangihom masuaraku adi jahuba. Marhiti parmenggota sa darion. Jauh mahita tu debata ay debatado natuk. Manangihos suarata dohot huita jala asido rohana mida akka na jauh tu ibana.
Sai tangihom ma suarak wali jahuba, jala asima roham midaahu. Sada do nang Panginoon siya Jehovah. Sa ilo hulului nang miyan aho di bagasan joro ni Jehovah sa liling manguduaw. Paida-ida hinadinggan ni Jehovah dohot mamikiri ganug sugot di bagasan joro nai. Ay yodingi duahu di bagasan udung-udung na diari hinamagop. Ditabuniho duahu di partabunian ni udung-udung na tudulok partano batua duahu di bahnakok. Asa madirgak uluk kumida musuku akan humaliang ahu. Jadi pilihonok kuma di bagasan udung-udung nai aka pilihan puji-pujian marid de maahu hut mamadu parhinaluan mamuji Jehovah. Parhanalom ma jahuba, pagomos jala patugu roham, jala parhanalom jahuba. Atong hamuna hinaholongan jugu-jugu mahita tude bata mangidu asini rohana tapasaha mapuji-pujian holan tu ibana marid de mahita. Sia nomor 2 ayat sada tabatulu. Kita nomor 2 ayat sada. Naik puji aku ho Jehovah, ai bodo de batana tutui, sai suruh di barbadia, dua asa huji goari, marhi Jesus anakku, asalo moroha dieteki, asiroham ale Jehovah, Bapalo amabuji goardi, Zai unang asamu asana, Ikomu dipuji rohati, jongjongan dijolobi. Tapuk ka mamasuk tu parminggonon di bagasan guar ni di bata ama. Dohot guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di perwadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya tangihom masuaraku ali Jehovah menuju jauh ahu. Idok rohaku homadok lulihamu mabuhikum. Atong buhim mahulului ali Jehovah. Sayunang matabuni hobuhim maradopon au. Jehovah do panodang diau. Dohot hatuauku tung midai semah mabiarahu. Jehovah do partnana batuan ningoduku tung midai semah ahu biahaton. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan ya bata parguguna so tulusan ama namin na ribono agidjang. Usay humatudim na badiyay do tapistaran na siyan hoy tu saluturiam. Asal merara jalam hop hatam na badiyay. Dito nga to nga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom. Majamit ahon hatam asalam pita jalalam gadda huriam na badiyay. Patok tong huhut rohana mi manguloy
ho sahat roji ujung, ibagasan hapor siyaw na ture, marahiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marahiti hita siya nomor 262 ayat 2 tabatulu. 262 ayat 2 tabatulu. Pati ni di batasi hangurunot ta di minggu eksaudi sedarion dienat sian sada kurin sapronom ayat 10. Sada kurin sapronom ayat 10. Yang onom madiduk di sini. Dungo mahamu marsihohot marhapor siaon. Tang mahamu jala margugu. Atong rak mangidugugu mahita siang Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, maulah mana parti-parti. Amin. Mari dihita siang nomor 422 ayat sada tabatulu. 422 ayat sada tabatulu. na gudang tujuru ni di batang martang yang mahita. Ali Tuhan di batang na badia jalan na bonar. Para si roha jala partalup ni roha jala na basar lohom.
Sa marpangulay marohami dahami. Di baheni seise sama suridu sanami. Dang adong naho panghasahok kami. Dukon ni asini roham. Ati goran na pinatupan ni anak mudo naho panghasahok kami tujulom. Di baheni pasonang jala apuli mahami. Akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Bagabagan ni di bataan taringok di asistan di dusata. Roma hamutuawa sa hupanghulu to di muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura raradu sa muna songon abit bunga dap botar do ba muse. Bayanokku songon itak. Nang pirara songon abi hasub bagabi songon hapas lumuse. Asa ngapom mari di bataan na di gijang. Amin. Maride hitasya nomor 700 sada ayat 2. 700 sada ayat 2. Tani di batat turupu di minggu eksau di sedarion. Imana tarsurat di pesalmen bidu 20 ayat 7 rodi 10. Pesalmen 27 ayat 7 rodi 10 songonom mahatana di sini. Saya tangi homma suaraku di Jehovah menuju jauhahu asi maroham diahu jala alusiahu ni narohaku do madoko luluhamu mabuhiku atong buhimma nahulului ali Jehovah unang tung tabuni buhim maradopon ahum unang tung tulak nabosom di bagasan remasmu matua hodo pangurupiku unang tung abolokon ahum jala unang tadikon ahum ali di batani hatuauku ainunga dita dikon damang dohot dainang ahum alai dijak ko Jehovah du ahum sai bodakom matuahu dalammu ali Jehovah jala tugu aku di dalan hati goran alani akka alokum unang tung pasahat au guru rohani akka musukum ay hehe dopak ahu akka sitidlange pergabus jala di bauson hajahaton au tunang ko haporsiai
paidaw po. Sugot hinadinggan ni Jehovah di tano ang uluanon. Parhanalom majahuba pagomos jala patuguruham jala parhanalom Jehovah ora nido sa na. Martua ma akan ato mangihon hatan ni dibata jalan opiopsa. Amin maridi hita siya nomor 200 siya pulalu ayat 102. 200 siya pulalu ayat 102. Tidak ko mahapor siya tay, songon na hinatidak ko di dungata sa hapor siya lisadok por tibion, ra mahitamadom. Au por siya ni dibata Jehovah, ilu ama pargugo na suatu dusan, na tumapalang dohotano. Au por siya ni Jesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na saday, iman na tinuwan ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di perbadia, indon sa buwan. Ido tuhata na tumaon na bernit, ipanghuman ni Silatus, na mati tarpajal di bana di hao pinorsilang, na tuban turu dong di tanom, na mula mangulu dia di patuduhon, lauhudu unturgo, lauhudu siya muni di bata Jehovah, amanai pargugu na suatu dusani. Di simay bana pa'y mulasyuta noon, manguhumi harap manguduro na mati. Au por siya, tuon yu por badia, jaladong sada huria na badia, huria hato panhara Kristen akka na badia, do di hatay, do datay na maddo, ramuso dan nung mati, do di angaluan na surasuda. Amen. Tatangi humma cikting ni huriata namasa do nanang si pamasaut terbe. Sabi kema tikting namasa dohot naik masa di huriata di bagasan Minggu Sedarion tanggal 24 Mei 2020. Salam.
Selamat hari Minggu matu sude ruas nameng huton ibadah sedarion marhite live streaming manang siaran langsung di bagas tabe. Siang giat ma di bagasan hai pason hita salutna. Jala tu ruas nama ulang tahun di hari hadu tubuh dot persarebeon mulai hari Minggu sedarion tanggal 24 Mei sahatu tanggal 30 Mei 2020 Hamis sian perhalado pasaton. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Nama kubasi mingguta siangon, nama jamita amang pendeta Tony Lumbanturuan STH, liturgis situa kasih hombing, partikting situa Pasaribu, papungu belian situa R Gurning, dohot situa M Huta Barat, pamalu giring-giring situa FJ Rumah Bea, tim live streaming Bapak M. Stompul, seksi musik, Denny dan kawan-kawan. Tikting nama ragam. Nabar julu, gowarni mingguta sederon ima ex Saudi, namar lapatan saya tangihon ma soraku ale Jahuba. Napa dua hon, topik minggu, ditangihon Jahuba do jojo ni halak naporsea, manang di bahasa Indonesia, Tuhan mendengarkan seruan orang percaya. Napa tuluhon, nasorang. Nah di hari Senin tanggal 10 Mei 2020 di bahasa-bahasa Tuhatta Dusa Dadak Danak Buru di keluarga ni Amata Mulyandri de Utasuit inatai Buru Simajutak sia Jalan Tanjung Permai 10 nomor 174 Uwek Onom hipas Dudak Danahi suang songoni natorasna atong sayang giat mari pargugi Tuhatta mana torasna lau pagodang-godang dak danaki anggiat imbur-imbur magodang tujuloan ni Arion. Nah papaton pertangyangan wek dohot sending. Di hari Rabu tanggal 27 Mei 2020 di Patu Pahuriata do pertangyangan wek dohot pertangyangan sending di Gano Bagas Tabe mamuka Mei jam 20 wib manang jam walu tepat. Hobar tu acara naung disagi marhite situ wek. Jala tapasahat ma piliata tu huria dohot tu kas panitia sending marhite situa wekta manang langsung tu huria manang pia rekening gereja KB Pagaran Nauli Bank BRI 06 35 01 01 72 69 509. Nah palimahon kebaktian sekolah minggu secara online. Di hari Minggu sederio di Patu Pahuriata do kebaktian sekolah minggu secara online marita channel YouTube HKB Pagaran Nauli. Tasosoi ma akka yana kota sekolah minggu madohoti par minggu ni. Asalam tang nasida marhabor siaun tu Tuhan Yesus. Jala tapapungu do pilihan ni sekolah minggu tuhuria marhite hite guru sekolah minggu. Napa onopon ruas par guru. Mulai minggu sedarion tanggal 24 Mei 2020 nunga gabe ruas parguru di Huriata ima keluarga Dodi Christian Haholongan si Majutak inatai dahlia buruside dohot sadayanakon nasida Abraham Luis Damero si Majutak nasida tinggal di Jalan Melati Tolu lingkungan Pitu do nomor 120 lalu Helvetia Medan masuk tu wek onom tatangnyakon ma asanggiat gabi ruas naburju nasida di bahasa tekiope hubangi duhami ma tu ruas parguru asa jongjong nasida dengan nasida mulate ma amanginang kudul mamu na babi tuhon na gabi ruas ni huria manang Bali sian huria. Mamuka minggu sadario tanggal 24 Mei 2020 dang gabe ruas ni huriata be Juni Jusnita buru aritonang buru niamata setia aritonang tubuh inata buru manik sian huta jalan bakti luhur gang baru siala marhasohotan sian naso pangartion ni huria gabe Pagaran Nauli na bawaluhon pesta parningotan hari hasasaur nito di Berbadia manang Pentakosta. Di hari Minggu nanengro tanggal 31 Mei 2020 ima pesta parjulo parningotan hasasaur nito di Berbadia. Di
di patupa huriat tado parmingguan songon nasomal di bagas tabe manang marhite live streaming ibadah pagi masuk pukul 8.30 WIB dohot minggu siang masuk pukul 10.30 WIB laos pabungu belian dohita bahe tupak ulaun pekabaran sending HKBP nabasiahon gerakan sosial tahap paunopon turuas nama karikoton. Di hari Minggu nang ro tanggal 7 Juni 2020 disakapi huriat tado patupahon gerakan sosial tahap na paunopon turuas nama karikoton pangurupion marhite sembako. Selani turuas nama karikoton asa mendaftarhot tu situa wek nabi. Teknis ni bebagianna songonon ma ruas wek sada 2 nang mendaftar asaroma madohoti kebaktian pagi jalalung simpul kebaktian pagi ma dibagi sebakoi jala ruas wek 4 5 dohot pitu nang mendaftar asaroma madohoti kebaktian siang jalalung dung sipul kebaktian siang ma dibagi sebakoi catatan wajib memakai masker dan mengatur jarak tempat duduk. Napa 10-hon namoding. Di hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 nung ajubolo marujung ngulun inata Goar Dorti Surtauli Boris Tompul tutup umur kurang lebih 64 tahun. Nah hinabaluhon ni amata M. Sidik Jansen Haryanja meninggalhon 2 anak sadaboru sian huta jalan Kapten Muslim Gang Pertama nomor 21 Wek 5. Ditaruh tudio di hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 di pekuburan umum Gajah Mada Medan. Tatang yakon maasang giat ibargoge tuhata nasida sekeluarga jala tumibu terapul roha nasida. Nah pasapul sadahon. Laporan pertanggungjawaban panitia pembangunan. Di hari Minggu sederion saut do di patupa panitia pembangunan laporan pertanggungjawaban taringo tu renovasi bagas di pendeta fungsional penambahan toilet umum, renovasi biluk parhobason. Dung sipul tiktingon di pasat matiki tu panitia laho patupahon laborani. Nah pasapuluduahon panitia pembangunan yang labang. Saldo panitia kas pembangunan yang lama sampai Minggu 24 Mei 2020 gudangna 5.126.855 rupiah. Nah 10 tuluhon parepengon panitia pembangunan yang baru Marsaldo ma di bagasa tekion 4.810.000 rupiah. Aladong pengeluaran untuk pembelian bahan tambah upah pengeluaran kosturi 2.720.000 rupiah. Gabe tinggal masaldo 1 minggu saderot tanggal 24 Mei 2020 gudangna 2.071.000 rupiah. Nah pasapul obaton kunjungan pastoral pembangunan tahap ketiga. Sisa pinjaman kunjungan pastoral 1 sederion Minggu tanggal 24 Mei 2020 gudangna 57.500 rupiah. Nah pasapul limahon keuangan panitia tahun sending hut parehion ina saldo sampai Minggu tanggal 17 Mei 2020 gudangna 10.665.000 rupiah. Nah pasapuluh onopon daftar napasaton pila bulanan boy mata bereng di terti acara nong dikirim melalui PDF di WA KBB Pagaran Noli dohot WA masing-masing. Nah pasapuluh aluhon parhepengon di huria Hamulatio pembangunan sosial huria kas sekolah minggu dohot pusat sampai Minggu tanggal 24 Mei 2020 gudangna 100 hepeng perkurang di huria gudangna 100 juta 121.154 rupiah. Saldo hamulateon gudangna 1.250.000 rupiah. Saldo pembangunan 512.200.000 rupiah. Saldo sosial huria gudangna 2.760.000 rupiah. Kas sekolah minggu gudangna 2.200.000.
saldo kas pusat 10.864.000 rupiah. Pengeluaran di Huria sampai tanggal 10 Mei sahatu tanggal 27 Mei 2020 tu Huria gudangna 1.570.800 rupiah, tu pembangunan 100.000 rupiah, tu sosial Huria 1 juta rupiah, tu pusat 14.540.000 rupiah. Jadi saldo ni Huriata sahatu tanggal 24 Mei 2020 gudangna 177.340.000 rupiah, 177.340.950 rupiah, hamulateon 1.850.000 rupiah, saldo pembangunan 512.100.000 rupiah, saldo sosial Huria 1.740.000 rupiah, saldo kas sekolah minggu 2.200.000 rupiah, saldo pusat 7.316.000 rupiah. Jadi pengumuman sudah hepeng di Huriat dari bahasa Tikion 616.570.154 rupiah. Songoni mati ting na masa dohot naneng masa di minggu tu sarion mulate mari tu hatta Tuhan Yesus memberkati. Di bahasa Tikion bahasa taima tiki tu panitia pembangunan HKB Pagaran Nauli lao melaporkan taringot tu laporan keuangan renovasi rumah pendeta fungsional dohot renovasi bilik parubasan ni Huriata. Mulate mak. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhut. Suak songoni damang dainang. Ha anggi na pinar ribot na adong di bagasta masing-masing ima na mangihuton acara ibadah parmingguata sadarion melalui live streaming na pinatupan ni Huriata di Tikion. Jadi disok kami jongjong panitia pembangunan ima napabotohon tu tonga-tongata taringot tu parkarejuan nami sebagai panitia pembangunan. Parjolo nunga saud be dibangun manang direnovasi bagas ni amang padita fungsional. Ima bagas parmingguan ni sekolah minggu nagabe bagas jabu rumah dinas pandita fungsional. Jadi paduahon nunga direnovasi hami be bilut parhobason suak songoni nang taba aka kamar mandi umum na adong di Pudini Garijat tahun. Jadi taringot tu pembangunan manang renovasi bagas ni pandita fungsional nang bilu parhobason sude aka parhepengon na dijalo hami sian bagas ni Huria nunga be di lihat kami pertanggungjawaban ima laporan pertanggungjawaban ni panitia pembangunan di sonma sude pertanggungjawaban na niulan hami di dalam pembangunan ni bagas ni pandita fungsional. Alani amang hami sian panitia mandok molate do tuhamu saluhutna ala sude saut pembangunan ni dang terlepas sian dukungan muna jala dang lepas sian akatang yang dihita saluhut. Mangihut mamuse pembangunan napaduahon tanggal sada Juni 2020 saat do pajojongota bagas ni pandita resort jala nunga tarpilit be sahalak
sebagai pemenang tender. Adong do memang 5 pemenang, adong do memang 5 na masuk na mengajuhon tender penawaran. Alai salah sada sian calon pemenang tenderi nunga dievaluasi kami sian panitia jala nunga terpilih B nasida sebagai pemenang tender dengan alasan salah satunya sangat mendukung do ikon ni tender penawaran ini terlebih di harga upah tukang suaksoni nang aka peralatan sarana prasarana ni aka tukak pe sangat lengkap do nunga dicek kami tu lapangan. Suaksoni nang aka peralatan na asing sudah siap do sian aka tukang. Alani kesepakatan nami sian panitia nunga dipilih kami be sada pemenang sian na 5i. Saya tatang yakon ma tukangi boy dengan mengulahon pembangunan ni bagas ni Amangta Perdita Resort ima di tanggal 1 Juni 2020. Jadi kami petong sian panitia pembangunan mangido gomos tuhamu amang inang. Saya tangyakom maatong kami di namang ulahon aka ulon nami sebagai panitia pembangunan asa sude boy mardalan. Sude aka rencana daning si ulahon nami boy sude ture alani tangyang muna namang iring-iring kami dabang ulahon aka ulanon. Tentu pabotohon nami do tuhamu damang dainang songon hepeng na dijalo kami sian bendahara ni Huriata parjolo untuk pembangunan manang renovasi rumah dinas pendeta fungsional gudangna 50 juta alai 56 juta ma untuk renovasi suaksoni nang renovasi ruang konsistori manang bilut parhobason habis do 27 juta 212. Jadi hepeng na di jalo kami sian bendahara Huria godangna 70 juta 540 ribu jala sude minus do kasni panitia sude habis deui di bek kami laho mangulahon pembangunan ini do raka renovasi na hobbar tu ulon nami songoni ma amang dot inang buah-buah nami manang laporan nami tu hamu siang giat ma tujulan rion boy dengan aka diulahami aka silon nami na hobbar tu aka rencana ni pembangunan Huriata moleate ma di hamu amang inang sude aka dukungan moral dohot aka material horas marita salutna. Mareji mahita sian nomor 772 ayat 2 dohot tolu. 772 ayat 2 dohot tolu hut papungu pilihan sada A dohot sada B.
Ramini debata na sumurung sian selu na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna. Hamo kadong na nolongan tabigi mabarita nauli di minggu sadarion minggu eksaudi natar surat di Matius 20 ayat 20 sia saaro di 34. Matius 20 ayat 20 sia saaro di 34 sonom madidok disi tapayuti utma. Jadi lau ruar sian Jeriko torok mahalak mangihutun ibana. Jala hudul-hudul madua halak nama pitung dipinggol ni dalani. Jadi dung dibege memulus Yesus juju manasida nin nama. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Alai dipicang akan atoropi manasida asasip nian. Alai lam guguma nasida majuju. Asi maroham dihami Tuhan anak ni si Daud. Jadi mangulun ma Yesus dipakulingi manasida. Aha dipangidorohamuna sibahenokku Tuhamu. Dungi didok nasida mak naeng mamukap mata nami Tuhan. Gabi asima rohani Yesus di jama mata nasida jadi pitor mernida mak jadi dihutun nasida mak ibana Allah ni masakna. Hamu kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ia turpuk sedarion ima taringot tu dua halak nama pitung. Nagabi pajupang doh Tuhan Yesus jala taruli nasida dia sini roha. Dua halak nama pitung natung macai dangol pakilalan. Di zaman ni Tuhan Yesus amanginang jala di bibilte gudang doa kajol nama pitung. Gudang dusia lana. Dang binoto ala budaya padang burun. Gabi gudang tong pengaruni kesehatan. Ujungnya gudang nama pitung. Alai macai torop doa kajol nama pitung. Diki ngoluni Yesus. Alani mulut tabereng di bibilte amanginang gudang doa nama pitung nong di pamalum Tuhan Yesus. Isi doa halak nama pitung. Diturpukon ima kalangan rendah. Jadi zaman itu Tuhan Yesus adong do maribar-ribar ni akajolma. Adong kelas sosial ni akajolma. Dang bino to teride do penuang kelas sosial di hita. Buhado nuang di habata kota adong do kelas sosial. Mungkin adong kopera terjadi manang teride do pe. Ale di zaman itu Tuhan Yesus adong do kelas sosial. Kelas menengah, kelas atas, manang kelas yang paling rendah. Ia halak nama pitung manang orang buta, ima kelas na paling rendah. Jala biasana di zaman Haji Hudiun na julu, jala saat itu zaman Tuhan Yesus, isi kalangan rendah, dang apala di yang, dang pola di diaturehon molo makatai, dak pola ditangihon molo makatai. Aka isi ma kelas-kelas rendah, dang apala diaturehon. Dang binoto di habata kota. Teride penungangi isarana molo kelas rendah di mana nanggudak kata min ndak pula dia hai tanggapi isena kelas rendah manang olodora molo makata misalnya salah ama disada adat hape dang adong dope buruna manang anak konna manang dang marenak kod dope biasanya orang diakui don molo makatai dia ke adat habatakon. Jadi hirasongoni mana masa tong diturpukon aka amanginang. Tapi orang madisi na dua halak nama pitungin kaningan gabi hudul-hudul nasida ima dia 30. Tapi orang madisi dia 30 jala hudul-hudul madua halak nama pitung dipinggol ni dalani. Dipinggol ni dalan artinya disi mangidui dodo nasida. Buah halak nama pitung hanya mengandalkan asini rohani akan nama mulus. Jadi na babutungon di pinggir dala do nasida laho mangalului aka si pangidon na to aka jolma. Alai dung di boto nasida naro Yesus tawer ngamang disi jadi dung di BG memulus Yesus. Di BG memulus Yesus. Artinya disi nappe mapitung nasida ala tinggilro anggo separion ni nasida manangiho Yesus. Jadi dung dibagi Tuhan Yesus na mamulusi iturjuju ma nasida.
Artinya, walaupun mereka berdua buta, tetapi sebenarnya mereka mendengarkan Yesus yang datang. Bahasa bui di boto nasida naro Yesus. Apedang di bereng nasida. Ima alani macai jonok do ibana pakelalanan dia porsonna tu Tuhan. Jadi bodo ibu tibana naro Yesus. Bodo di boto ibana na jonok do Yesus. Alani gabe mengido asini rohama nasida. Ahama didok nasida. Asima roham dihami anak ni sidau ninna. Jadi mengido asini roha. Jadi mengido asini roha nasida dia terpulsa da ahman nata bereng disa manginang alai dipicang akan atoropi manasida asasip nian dipicang imenonok nakaningani ala kelas sosial na paling rendah do na dua halak nama pitungon hape olah makata nasida itorong mamicang isod do perhacip narate olah makata iba dipicang manang olah makata iba dang ditangihon manang olah makata iba dia tong hatan ibe hirasongon radio nasiga-siga ala posisi ni iba narinda. Hirasongoni mana terjadi dialami na dua lakon. Na mangido asini roha di mana Tuhan Yesus alai pitorona toropi pitor dipicang dipasip hatasi dipasip dodisi. Alai dipicang akan atoropi mana sida asasip nian molota batak pasip madisi inna dora. Jadi songonido amanginang terjadi di kehidupan mulut ada perbedaan-perbedaan olodora olam makatai akan asangapi pitor itor melotot do mata mana tinggi separiom alai olam makatai akan kalangan rendah dak pola di perham. Jadi biasanya belajarlah mendengarkan orang lain, belajarlah memperhatikan orang lain, belajarlah merespon orang lain berbicara yang walaupun berbeda kondisi ekonomi, kondisi fisik. Kita harus belajar seperti itu. Dimanapun, di adat Batak pun seperti itu. Olo di sepatahi ta, di pergaulan ta, cara berbicara tuh halak, cara makata itu halak, cara merespon orang berbicara tergantung isi bana. Malah hula-hula itu, terus sangat doiwakan, isok kaum bahudul inna, itu diangkat do kursi. Alai mulu pemuru do olo di sepata. Atau lima lo ibu kursi ini ninna kan itu. Jadi ada sesuatu perbedaan-perbedaan yang kita buat. Ujungna Roma akan atorpi dipasip na dui HP na mangido pangurupiot do. Alai nang pesongoni dipasip nasida diorai. Jadi dang gawi penghambat akan atorpi asalawi bana mendapat tu Yesus. Dak penghambat jolma asalawi ta mendapat Tuhan Yesus. Olo dorahita sipata gabe terhambat tita akapatu paun nading ka diuria ala akahata tuhata amarhu poloroto sih amarhu poloroto di sini nah jadi gabe penghambat akka suara-suara ni akan atorop ujungna gabe dang olo hita maban nadingkan tutuhatta marhiti akka dia Tuhan Yesus alani hamak kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai dung jujuna sida pitor dibagi Yesus ma ima dia 32. Jadi mangulun ma Yesus dipakulingi manasida aha dipangido rohamu nasibayanokku Tuhamu molo didok Tuhan Yesus tuhita songoni inang amang aha ma dipangido roham sibayanokku tuho molin na aha ma alusta manginang molo disukut Yesus sita aha ma nang silehonokku tuho Molus ku Yesus kita yang dipangido sienau. Apa yang engkau kehendaki aku perbuat bagimu ninna Tuhan Yesus tu dua halak nama pitungi. Ale ama elus ni nama pitungi. Kalau dung ditawar sesuatu ahaman. Elus ni nasida. Elus ni nasida ima na natama ahado na narikot di nasida. Narikotido dipangido nasida. Tang nasing dope. Ahama dipangido nasida ima naing muka matanami Tuhan dia tulu-tulu. Jadi orang buta yang dua ini dia memohon kepada Tuhan apa yang memang benar kebutuhan terdesak, apa yang perlu baginya. Mula martangnya kita manginang
Molusuk Tuhan ni aman yang si pangidommu siya naung. Marmacam dora. Sendi na ratu hatai Tuhan na langsung ready. Si pangidommu siya naung inna kan. Manak turungat tamazo. Peng majo 10 juta dah ya. Inna. Arang musim madokon mobil mabay inna. Jadi gabi adong dihita marlomolo mangidu. Jadi molusuk Tuhan ada seminar narikot na tapangido di bagasat tanyakta. Apa sebenarnya yang kita minta di dalam doa? Yang paling mendesak dan yang paling utama. Coba kita mereview ulang apa isi doa kita. Jangan-jangan kita hanya berdoa, meminta kepada Tuhan hanya untuk keinginan daging kita. Tetapi kita tidak pernah meminta sesuatu yang paling penting di dalam hidup kita. Jangan-jangan kita sibuk meminta sesuatu supaya diberkati Tuhan usaha kami, berkati Tuhan pekerjaan kami, tetapi kita lupa meminta yang sesuatu yang penting bagi kita. Mungkin ahli Tuhan dia roh serepon, perlu. Apa yang penting di dalam kehidupan kita? Misalnya salak petani maju misalnya di huta-huta, molo petani na julo hola cukup mangat do berang minoto, alai na perpudion. Adong do piga-piga berkembang petani. Misalnya di hutan nami sorong borong petani disidak pola buru pe manor sepeda motor hian alai duk perkembangan arong makopi disuat disi ujung ngasian hasil di kopi do takka hasil di pertanian nasing gabi gudang ko na boy lumayan hasil pertanian ujung gabi mulai senima di kisimpiau disima berkembang gabi gudang bezolma nama napuna sepeda motor di sipi mulai perkembangan di daerah dung adong hasil pertanian. Mungkin rasalah petani bodoh ramartang yang ali Tuhan asima roham pasu-pasu masusun akon asabu jo manor sepeda motor jo ay ngaluji merdalan tu pesta ibu holan merdalapat tulara pi bado holan merdalapat asima rohamin kan di pangidu. Jadi sah mas sepeda motor ini air radung muse berkembang pertanian ali Tuhan ngapo sana mar sepeda motor dak tabu bi asi aina pasu-pasu maju Tuhan ahon bu sukseson anggi buaya menor mobil inna lam tabu teng musi itu mobil nah biasa dope alai lam mengiru ali Tuhan inna selalu terus untuk keinginan dagingnya tetapi dia lupa apa yang dia minta. Coba jo amanginang harus sebenarnya narikot di tanyakta narikot di isi ini tanyakta. Jangan-jangan kita terlalu sibuk meminta Tuhan berkatilah pekerjaan tanganku, berkatilah ini. Tetapi kita sendiri lupa mendoakan anak kita, lupa mendoakan diri kita, moral kita, karakter kita, supaya hati kita diselidiki. Itu ala anak halakon nadua manginang. Ahana tama, ahana mendesak, ahana perlu di pangidun nasida. Dang adong akan asing dobe. Ala memang nasida nang mamereng do. Ala ni ido gabi asima rohani Tuhan Yesus di jama mata nasida jadi pitor mernida ma jadi di hutun nasida ma ibana. Jadi gabe di boto nasida ma di boto Yesus ma nasida memang parroha na bonardo nasida nang pemapitung. Jadi mapitung do anggo matani nasida alai anggo rohani nasida dang mapitung. Rohani nasida dang mapitung. Jadi jelas doa manginang di sini bahwa kehadiran Yesus sebagai terang adalah Yesus menjadi mata bagi orang buta. Yesus menjadi mata bagi orang buta. Jadi buta secara fisik do memang nadihata diturpukon. Anggo hitara dapola na hadir di sora anggo buta secara fisik danganong ra nama pitung secara fisik. Molo nedui naking marsahid ala mata buta secara fisik alai sutung donungang lam gunang jolma marsahid mata molo halak junani isi do jolma na munafik halak junani madokon istilah draumai ninna draumai las oddo nagabe adong kitan na tu bahasa Indonesia drama ninna jadi jolma na munafik hirana mar drama doi. Lapatan nama lo mamar drama kan exit dosudi, adik dosudi, dang idirina. Misalnya mau lo pemimpin drama ibana, di mana pelaku sebagai seorang ayah, manang penjahat, manang orang baik. Ale kadang ibana,
Jadi orang yang munafik, dia tampil melalui perkataannya, tetapi bukan dirinya sendiri. Bukan itu aslinya. Ima molo la junane mandoko dramai. Alai molo hata munafik diterjemahon tu Alkitab halak P6 molo diterjemah bibes ibana hata munafik di Bibeli didok do halak P6 orang yang mulutnya lurus tetapi hatinya bengkok. Mulutnya lurus, hatinya bengkok. Lapatan di si lurus do didokon alai di rohana bengkok. Dak sedelan roha dohot pakatayon. Ima molo halak P6 madokon. Alai molo halak Amerika Latin, suku Indian di Amerika Latin, Alkitab nasida menerjemah tu hata munafik di Alkitab, ima bermuka dua. Molo bermuka dua, dua mabuhina, saya ada di san, kan itu bermuka dua. Boy dipasang ibana dua buhina, so dia do jol masang dua buhina, molo makata itu inatan, si Aiba, meng sono nasugur aku mengide inatong, kan itu, molo makata ibana tu si A, di hata-hata si B, kan itu, ale molo tu si B ibana makatai bermuka dua pasang musim muka si A do di hatai. Kan itu, ido jol mana bermuka dua, manang ido matong istilah munafik. Alani hamak kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ujungna perjumpaan nina dua halakodo Tuhan Yesus merubah, sangat merubah. Arona terjadi di son dakola mujizatina yang berangota di Turpukon. Di Turpukon dakola mujizati memang sautna di naparpudi pitor di patu-patuhan Yesus do halongangan na dua nama pitungi gabi mamereng ale dakola ni hidup yang berangota sen Turpukon ima na asing ima dung pajupang jol mado Tuhan Yesus arong perubahan. Isi mana pajupang do Tuhan Yesus arong perubahan. Cara berpikir ni aka na halak natoropi nak kaningan gabe dipasip akan atoropi na duai ujungna gabe merubah cara berpikir supaya orang jangan pernah memandang rendah atau tinggi posisi seseorang apapun statusnya apapun keadaannya tetapi marilah mencoba memandang seseorang itu atas dasar asni roha. Marilah kita berbicara pada seseorang memang karena kasih, bukan karena sesuatu pikir. Jadi jolma nong manada Tuhan Yesus manang hita halak batak manang hurian itu hatta nong 300 tahun nungang 150 tahun 50-an. Harusnya cara berpikir jolma halak batak siuto Kristus ikon berubah. Dan ada cara berpikir kekakuan. Iko keluar doi hita secara berpikir di habatakon nasipata olo adong lemah. Olo do adong cara berpikir habatakon nasempiti masuk tu huria, ida badang berkembang huria. Salah satu contoh, adong sesuatu program di huria, apo lebas songonon, apo la sosoni, sudi gabi sopit pemikiran ni. Ala cara berpikir nesyakuta manaksin habatakon na cara berpikir negatif gabi satu huria, ujungnya ido nageban akasisiga. Jadi cara berpikir, pola berpikir amangenang ikut berkembang do hita. Unang songon halak natoropi. Isi do natorop na dimaksud di si. Ima sebagian namanya Tuhan Yesus. Jadi perjumpangan do Tuhan Yesus gabi arong perubahan. Baru dia naparpudi itu lupati amangenang dung gabi malum nasida ahama nadidok di sini tulupot na perpudi taparham di sini jadi dihuton nasida ma ibana jadi dihuton dung didai nasida manang dung di pamalum Tuhan Yesus halak na dui gabi dihuton nasida ma Tuhan Yesus akka jolma namang ihuto Tuhan Yesus ima jolma nong medai akka dengan bahasa ni Tuhan ni hamak kadongan nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai
Matca ulido tutu perjupangan ni Tuhan Yesus doh na dua sisiani betul-betul duna sida buta secara fisik alai anggo mata rohani na sida hape mamereng dopak Yesus. Alani nagabe pengotok kita mai lungobi di minggu eksaudi di bagasan minggu sadarion. Molo minggu eksaudi lapatan dari si John nama au jadi alusak kumaibana. John nama au isa doi hatani Tuhan ini molo dijawab kana porse au alusak kuma ibana. Jadi napa ngotok kita doi manang buhape namasa marlah kita berseru kepada Tuhan. Juma au jukpa di hagugutan. Berseru kepada Tuhan setiap saat. Berseru kepada Tuhan saat kita mengalami keterpurukan. Manang tiki molta dopi di parangulatta. Ala pos rohatta. Tuhan mendengarkan seruan orang percaya. Tuhan mendengarkan seruan orang percaya. Los ido nagabe tema di minggu ta sadiron minggu eksaudi. Molo halak naporsei berseru manang juju ditanyot Tuhan ini. Lam sering ibana maju ditanyon Tuhan itu. Alani hama kadong nainalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai barita nama ceulima tutu barita ta di bagasan minggu sadarion. Saya dipergui Tuhatta mahita mengadu piaka namasa di bagasan nguluta siganupari nang penungaeng dang mapitu kita secara fisik alai coba jo tabirek sutung nama pitung dunwa kita secara rohani alani perlu rohita juju tu Tuhani eli Tuhan asima roham diau asa di pamalu pita ciani ikum mangidu duhita sutung nabuta duhita nuang secara rohani tapangidu ma asa di pamalum Tuhan Yesus sita sahitai asabuhi tamuse mamereng dopak Yesus alani naparpulita buka mabukideta sian bukide nomor 210 ima edde naong ta edde honi nakaningan 210 dua siwalu menetapereng ka amangenang di hata-hatanai dila bumi o Yesus si tung namar dame rohai mapurus hol soki lam tutiurna rohaki lam ganda las nang gugukki dung ho hutadda Yesus si. Jadi mana dari Yesus ada perubahan anggodung molo betul-betul do tahaolongi Tuhan Yesus si duk tatad de ban adong perubahan di bahasa dirita. Wado nungang adong do tasadari adong perubahan. Atik tung do nuat tatad de Yesus hape dang adong perubahan. Main na perubahan narong disi lam gandalas nang guguki. Gabe adong las roha. Bahwa dia tidak patah semangat. Dia tidak menyerah songon na dua halak naking, na dua halak nama pitungi. Dung dita ada Tuhan Yesus dak kaya ibana menyerah. Dak kaya ibana patah semangat. Alailah mergugu di bana manang nang marlas ni roha ibana. Jalama purus holso-holsonai. Alani tadi humma ayat sada dot ayat 2. Dua siawalu. Maporu
nanggogoki duka tanda Yesus di lambung bumi, oh Yesus sumurudo nagaori ai gurudo mudo sude galubang nang alogobe lam sonando nang rohaki duko Yesus Tuhaki mertua dua kana tepung hata ni debata jalan na piopsa amin martang yang mahita mulai tema Tuhan di hatam novigi kami minggu sedarion minggu iksaudi asa totok kami Tuhan majuju tuho ditiki ro akka hasusan di bagasan ngulu nami songon na dua halak na mapitung nakaning novigi kami di baritai tupe mapitung na sida na dua alai mangulu do partodion na dang mapituk Tuhan anggo rohani na sida diboto doho ali Jesus naro madapoton na sida nang pe mapitung na sida Tuhan secara fisik alai diida doho ali Jesus Tuhan nami maulia tema Tuhan di barita nauli gabi mararga tutu hami bekko nama pitung na duai naso mararga di halak Israel na ujui di halak Yahudi doho di zaman pemerintahan Romawi naso diperhitungkan akka zolma nama pitung ala so marguna di rohani nasida ala so berfungsi di negara ala so berfungsi di lingkungan manang masyarakat alai rodoho Tuhan mendapatkan nasida dang dipakulingi akan nasangapi nama pitungi alai hojis Tuhan nami dipakulingi hodo na dua nama pitungi tung macai labok doho ali Tuhan labok doho marroha ido nang tiron nami bohado tutu hami ala Kristen mamakulingi jolma sopola huida hami bohina nasangap manang na buhina moram na pugos dak pola ihapi Tuhan na rumikot dia siang anon ay moloholong mudo miad di hami sudi jol mamararga do di hami manang isi pe Tuhan alani Tuhan gabi adong matutu perubahan di akan atoropi sian nama murai nama pitung na duwi gabi olo ma Tuhan na sida mamakulingi akan nama pitung perubahan bulut do Tuhan na di patupaho cara berpikir di nasida alani Tuhan molu tadahami ho urupi hami Tuhan ramoti pikiran nami asa unang sega pikiran nami unang magudaku pikiran nami tu pikiran na sotore na magudaku akka pikiran na negatif na magudaku akka pikiran na menghakimi jolma na sohyabe pikiran nami ture na sohyabe pikiran nami laho madok hata na dinggan tu karangan nami nasuhyabi pikiran nami laho madok moleate tu kadongan napatupon akan nadinggan tung ulido Tuhan di patupaho mabab perubahan di hami meriti hatam nabadi moleate ma Tuhan argado hapen dua halak nama pitungi di jolom nang pe dang mararga di rohani jolma natoropi songoni mahami Tuhan madok moleate hami melutuk piarok siak kami nasipata olo sipata madok di bagasan nguluna dang mararga ibana alamar pugos tung paingot na sida Tuhan tak pula mabir behami arga do hape hami dia dopam moladong dongan nami Tuhan nagabi maila tapil dia kaparadaton ala ni situasi status manang nasomaranakon manang habuguson moladok siya kami Tuhan akan na maila tapil di lingkungan masyarakat ala ni status dak pula mabir behami dak pula maila hami argado hami di depanmu Tuhan tung asido rohami dahami
nama pitungi di parrohoko di pamalupodo kuasom di paturhoko ima Tuhan hatam nama carga ingoton nami pinuji maho Tuhan alani barita nauli nama nabor haporsion nami atong ramoti mahami Tuhan asahot haporsion nami lumobi di masa ni aka namol huado pami di partikinon pasu-pasu merus ni huriam dia kana marsahid dia kabar kerejuan na Tuhan paturuhon makadalan do sudi akka yanakon ni huriam ramoti nasida akka poso-poso ni huriam dadanak pagudang-gudang nasida di bagasan asini roham asa gabi dadanak siulu ajar tutikyan ng roh pasu-pasu Tuhan pamarita nami asang dia margugo nasida Tuhan lahu pato paun nadinggad di bangso nayon jumulu si sahami sinakadusa no palason nami asa tamahami anak haulongan ni roham di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Mari dihita. Yang nomor 750 papunguhon pilihan 2A dohot 2B 750 ayat sada tabatulum Tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di bonogijang hodo haroroan ni saluhut silalion nadinggan do na solibasa na meliutus upasatami masian na nilamitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parsya kami pilihanon pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohana marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni silalamitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana dile honi
alia manami na di bona gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajonmu, sai saut malo muni roham di bona tongon songon na di bona gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapa hari, se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dami di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho diropakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon ma damena tutodim amin. Ors madita salukna